ihi aseggas ameggaz, 2976, yennayer 2976. Ncallah d aseggas ara d-yawin lxir, lehna i kunwi, i nekkni, i wid d-yettwalin akkit les vidéos-nneɣ n Kabylie News Télévision. Ad wen-iniɣ, ncallah d aseggas amerbuḥ, ad nettemlilit kul ma yella kra, ad t-id-nawi. Voilà, d wagi bɣiɣ ad t-id-iniɣ, ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra-kini, tamdint n Tizi Uzzu, di ṣṣbeḥit n wass-akini, umenzu n yennayer amaziɣ, 2976, akka tettwalim dakini, donc ass n 12 janvier, bien sûr, 2026, akka tettwalim dakini. Tanemmirt-nwen, ar tufat.